Allin p'unchay munasqa khuyamasi. Devoción matutina kunan diapaj cuentawanchej imaynatá apóstol Pablo k'amiygorqa imaraykuchus Pedrota nerqa kayta. Chayta ñawirinapajtaj invitayki kicharinaykita. Maychus kasan kay libro Gálatas iskayniyoj chantapis 14 chijllasqan nin ajinata. Maypachachus rikorqani mana evangelioj cheqa kayninman jina ruwasqankuta, chaypachaqa tukuypaj ñawpaqenpi Pedrota nerqani, Qanqa judío kasaspa kawsarqayki mana judío jina. Sichus mana judío jina chayqa imaraykutaj kamachiykita mana judío kajkunata judíos jina kunanqa qan kutirinaykita munanku? Nispa nerqa. Imajtín Pedro nerqa, Wawqe masiykita kamachiykita kawsachimunayki judío jina, qanpis judío karqayki, pero rikorqayki imaynataqa evangelio yaykun Diospaj k'acha yanapayninrayku sonqonchej ukhuman. Mana leyta, mana chay chunka mandamientos jaych'allasqanchejtachu, nitaj nima rituales, nima yapaykunas astawan jaych'anachu, nispa nerqaña. Kayta uyariytawan Pedroqa yuyarikorqa, arí, noqa judío karqani, gentil jina noqapis kawsaj karqani, charí, entonces mana chayta kamachiyta wawqe masiyta ninaychu tiyan. Chantaqa Pabloman nerqa, arí Pablo, razonniyki tiyan chayta ninawaykipaj, kunanmanpachaqa mana ajinatañachu piensasaj, nispa. Kay yachachiwanchej aska yachaykunasta munasqa khuyamasi. Primero yachachiwanchej iglesianchej ukhupi hermanoswan khuska tukuy mana allin kawsayta noqanchej parlanata. Allinta parlanakuspa, mana wasanchakuspa, nitaj rimanakuspa noqanchej parlana, chaytataj ch'uwaychana allinta kawsapunapaj. Diospaj qhelqasqanqa ujlla. Chayrayku apóstol Pedrowan chantapis Pablowan khuska nerqanku, arí, mana jaych'ajtinchej leytachu salvakusun, manchayrí jap'ijtinchej, yachajtinchej, jaych'ajtinchej sonqonchej ukhupi Diospaj k'acha yanapayninta, maychus gracianta nispa. Jinataj nillawanchejtaj, noqanchej celosos kanachej tiyan hermanos jina Diospaj evangelionmanta, defiendena tiyan imata wakinkuna parlasanku mana cheqan kajtenqa, entonces rikuchina maychus qhelqasqa kasqanta Diospaj evangelionpi. Chaymanta jinataj manaña rimanakus, phiñanakus kanqachu noqanchej purapi, icharí? Chayta munan kunan día sumajta noqanchej yuyaychanata Diosninchej Tata. K'ayakama kachun munasqa khuyamasi.